Shiga yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na, 2025 June shata 6 ya, lamu kap shata shala ja 11 ya, hpung ang tsap gum shana na Laiza TV shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana htang madun sa wa sana re. Myen hpyen gumshem dap gaw Putao ginra de na Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe nbungli hte sanat laknak machyu pala ni sa jaw nga ai lam ginra masha langai shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Putao ginra kata Myen hpyen gumshem dap gaw ndai laman hpyen rim lahkawn ai lam hpe laja lana galaw nga ai rai nna, hpyen wun kat jaw ai lam ni nga ai sha n-ga, hpyen wun kat ngut sai ni hpe hkawng lang hpu hte hpyen n-gun jat sa da ai lam ni mung nga ai re hpe na chye lu ai. Hkawng lang hpu Pyithu Sit ni kawn hpyen kasu hkawm ai sumla hkrung ni ndai laman online ntsa de grai shabra nga ai rai nna, ndai Pyithu Sit hpyen hpung gaw lai wa sai shaning hta KIA hpyen hpung ni kawn zing madu da lu ai Langse ginra de bai htim gasat na re lam mung shiga maw nga ai re hpe chye lu ai. Hugawng ginwang, Daru ginwang daw sut ngai ninghtawn kata na, Daru mare Injaw shara ni hkan, hkali ana byin law ai hte tsi mawan yak hkak nga ai lam, tsi magam gun langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Daru mare kata shanu nga ai mung mare masha ni gaw, hka lam hku sa ra ai re majaw, yinam aten rai yang, hka kaba ginhtawng aten du jang, hka hkyet rai nna, jakli hte gun rai malu masha ni, tsi mawan ni yak hkak ai lam nga ai lam sagawn chye lu ai. Daru ginwang daw sut ngai ninghtawn Daru mare kata, tinggyeng tsi gawk hpaw sha ai seng law ai rai tim, tsi manu laja ai lam ni nga ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai. Daru mare kata Hugawng ginwang Hkamja dap kawn tsi jaw gawk hpe lai wa sai 2024 ning May shata kaw na hpaw da ai rai tim, hkrun lam mayak a majaw, tsi mawan n hkum rai yak hkak hkrum nga ai re hpe mung na chye lu ai. Daru mare gaw masha amyu hpan hkum shanu nga ai ginra rai nna, mung shawa hkying mi jan lahta shanu shingbyi nga ai mare re lam mung, shi sawk sana shi shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn Hpakan Kamai hkawm sa hkawm wa hkrun lam hpe June shata praw 6 ya shani kaw na bai hpaw ya sai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Hpakan lai wa lai sa hkrun lam hkawm ni hpe lai wa sai April shata 22 ya shani kaw na pat hkum da ai gaw shata lahkawng daram du nga sai re. KIA Pawng hpyen hpung ni maga na gaw lai wa lai sa ni hpe bai mai lai sai lam, ndau da ai lam garai n nga shi ai re hte, mung shawa ni mung hkawm sa ai lam n galaw shi na matu, tsun sadi jaw da ai lam ni nga ai re. Ya ten Myen hpyen gumshem dap gaw, Kamai ye kata kaw na Hpakan ginra de matut htu shadut lung wa na matu, hpyen n-gun 200 daram gaw up rawng taw ai lam matut sagawn chye lu ai. Hpakan ginra kata hta mung, hpyen n-gun kaba hku nna, mare shagu, gungmani shagu sha n-ga, hpaji jawng, hpunggi jawng ni hkan du hkra, chyinglau hkawm ai lam, wan nat jahten hkawm ai lam, sawk jep hkawm ai lam, lai wa lai sa lammaw kaba ni hkan shara la nna, mung shawa ni hpe jahkrit shama ai lam ni, shani shagu galaw nga ai re majaw, mung shawa ni mung sadi sahka hte hkawm sa na matu, ndau da ai lam ni nga ai re hpe shi sawk ru brang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.